Bonjour, on commence aujourd'hui avec les Métamorphoses d'Ovide, un texte qui a été adapté aux éditions du Père Castor par Françoise Rachemul et Nathalie Ragondé. On commence avec l'histoire d'Apollon et Daphné. Au commencement du monde, la terre était encore molle du déluge, mais la pluie avait cessé et les hommes recommençaient à peupler les plaines et les montagnes. De la boue chauffée par le soleil étaient nés toutes sortes d'animaux, parmi eux Python, le serpent géant qui semait la terreur partout où il se glissait. Alors survint Apollon, le jeune dieu de la lumière, des jeux et des arts. Il saisit son arc pour tuer le monstre. Jusqu'à présent, il n'avait poursuivi que des cerfs et des chevreuils. Cette fois, il envoya 1000 flèches sur Python, si bien qu'il vida presque son carquois et que la bête mourut, répandant son venin au sol. Apollon était fier de sa victoire. Aussi, quand il aperçut Cupidon, le petit dieu de l'amour, en train d'essayer de tendre la corde de son petit arc, il l'interpella sur un ton moqueur. « Mais que fais-tu là, cher enfant ? Tu devrais laisser cette arme aux mains des héros, capables comme moi de venir à bout d'un monstre. Contente-toi donc d'éclairer les amoureux avec ta torche. » « Apollon, c'est vrai que tes flèches atteignent toujours leur but, répliqua Cupidon. Mais les miennes aussi, et cette fois, c'est toi que je viserai. Cupidon s'envola jusqu'au sommet du mont Parnasse. Il sortit alors 2 flèches de son carquois. L'une, fine et rigide, rendait fou d'amour celui qu'elle transperçait de sa pointe aiguë. L'autre, épaisse et molle, faisait de celle de celui qu'elle atteignait un être incapable d'aimer. Cupidon reçut la première, qui le frappa lança la première sur Apollon, qui le frappa de plein cœur. La seconde fut pour Daphné. Daphné était la jolie fille du fleuve Péné. Elle ne se plaisait que dans les bois, au milieu des bêtes sauvages. Imitant Diane, la déesse de la chasse, elle portait comme elle une tunique et coiffait à peine ses beaux cheveux. Comme Diane, elle souhaitait ne jamais se marier. Elle en demanda la permission à son père. Le vieux Péné hésitait. Il aurait tant aimé avoir un jour des petits-enfants. Mais il accepta pour faire plaisir à sa fille. C'était de Daphné qu'Apollon était tombé amoureux. « Comme elle est belle, se disait-il. Elle le serait encore plus si elle peignait ses cheveux. » À peine l'eut-il abordé que la jeune fille s'enfuit. « Daphné, ne t'en vas pas si vite. Fais attention, tu vas tomber. Oh, je ne veux pas que les ronces égratignent tes jambes. Ne me fuis pas, je ne suis pas ton ennemi, je t'aime. Et sais-tu bien qui je suis ? Ni un paysan grossier, ni un berger qui vit avec ses bêtes. On m'honore partout comme un dieu. Mon père est Jupiter. Je prédis l'avenir. Je joue de la lyre, et je connais le secret des plantes, je sais guérir les hommes. Hélas, je suis incapable de me guérir moi-même de l'amour que j'ai pour toi. » Daphné ne l'avait guère écouté. Prise de peur, elle s'était mise à courir. Apollon la poursuivait. La jeune fille courait aussi vite qu'elle le pouvait, mais il était plus rapide. Déjà, il frôlait son dos. Déjà, elle sentait le souffle du dieu soulever les cheveux de sa nuque. Elle n'en pouvait plus. À bout de force, elle tourna les yeux vers le Péné. « Père, au secours ! S'il est vrai que vous autres fleuves possédez des pouvoirs divins, fais-moi perdre mon apparence, que je cesse de plaire et d'être pourchassée. » Elle n'avait pas fini de prononcer ces mots, qu'elle sentit ses pieds s'enraciner dans la terre, ses bras se transformer en branches, son visage disparut au milieu des feuilles. Telle qu'elle était devenue, Apollon l'aimait encore. Il posa sa main sur le jeune tronc et sentit battre un cœur sous l'écorce. Il l'entoura de ses bras. Il aurait voulu l'embrasser. En vain. Il dit « Puisque tu ne veux plus être mon épouse, sois mon arbre. De ton feuillage, je tresserai une couronne que je poserai sur ma tête. Et j'en couronnerai aussi les vainqueurs des combats et des jeux. Je te planterai à l'entrée du palais impérial. Tu ne perdras jamais tes feuilles, et en toute saison, tu garderas ta chevelure verte. Car tu seras mon arbre, le laurier. » Et Daphné, devenue laurier, d'un frémissement de ses branches, fit signe qu'elle avait accepté. La suite demain.